Moi corridor ase. Members, apni khan logote update di dibo ena kurna ekta video ekta loi kena ani ase. Etia moi 17 Mile Sidi Kolak te ahi kena ase. Kali para loi kena date 10 tak Inter Ward Football Trophy kheli bole ase Dhuli te. Last year para start kuri kena etu update kuri di dibo ena kurna apni khan logote etu update kuri di ase. Kinia ground khan bi maintain kuri ase, etu dikhai dibo ena kurna aji aha laga ase. Kata ekta apni khan logote video etu dikhai di dibole ase, etu karne apni khan skip nakuri na full video sabi. Kata ekta hole ase, aro kali para loi kena moi apni khan logote etu laga update di thakibo. Live bi ahi thakibo, parise hoile toh, aro etu naparile toh vlogging kuri kena apni khan logote dikhai di dibole ase. Etu karne apni khan sob ke etu coming days etia kali para loi kena videos khan rukhi thakibo de, etu apni khan sob ke koi di ase. Koa nishina moi bi hard work kuri na para tak moi bi loi kena ani bole koshish kuribo. Etu nishina apni khan para bi enia continue support kuri kena ahibo de, etu apni khan sob ke koi di ase. Kiman team ahi ase, apni khan sob discipline de khelibi enia koi ase. Apni toh guys, hope kuri ase moi update kuribo apni khan logote, apni khan enjoy kuribo ena hope kuri ase. Aro ekta kobole ase family members khan logote, last year moikhan champion thakishe, aro etu la clip olop moi last year la olop rakhi kena ase, etu bi add kuri di ase. Last year la bi moikhan match kuri kena etu bi sabo de, ena especially moikhan la Pattichang Sporting Club khan logote etu bi koi di ase. Aro kali moikhan, aji morning moikhan walk jaise, morning walk. Etu time te ground sai kena, ground te blessing magi kena moikhan jaise. Etu time te moi photo olop loi kena ase. Etu khan bi apni khan logote dikhai dibole mon ase na. Enika alag players khan, alag jaga jaga te sa manu khan bi apni khan football khela time te, volleyball khela time te, apni khan singing kora time te na, parise hoile toh jai apni khan enia team members khan sob loi kena enia ground te jai kena morning walk jabo, jai kena enia pray kuri kena ahibo. Nohole ground te najaile bi apni khan sob ground te, church te jai kena etu pray kuri kena aha toh khushi, bishi bhal ase, bishi blessing ase. Etu bi ekta apni khan sob ke koi di ase. So guys, aji la video iman tak ase, moi etu update kuri di dibo. Kali para etu update, enia video enia jai jabo. Aro nohole tahan ground bi enia maintain kuri kena jai ase, enia dikhai dibole mon thaki ase. Etu karne ahi kena apni khan logote dikhai di ase. Aro guys, rukhi thakibi, kali para log kuribo dei. Ground jai ase dei, moi etia ground te, guys. Apni khan logote public ground jai kena dikhai di dibo viewers khan ke. Etia jai kena pungjibo. Aro view khan bi ekdum bhal. Yate jaise hoile Christian school ase. Aro yate El Metal School ekta ase. Olop age jaise hoile toh Tuli London Baptist Church pabo. Tuli te dumper toh dikhi bole ase apni khan. Yate dikhi jabo apni khan Tuli London Baptist Church toh yate right side te toh ase dei, sabi. Chalo, etu ase. Aro etu Tuli town toh etu ase. Sun toh aji para loi kena sun toh bishi mari ase dei. Aro etu moi la side te ekta ahi ase. Sun toh ek bar mari ase aji. Aro etia moi left side te jabole ase, right side te, I mean right side te jabole ase. Yate enia right side te jaise hoile toh pai jabo. Right side jai ase. Etu olop kacha road ase. Sabi. Tuli area and fish lobole mon thakile moi dikhai dibo de. Kunba najani na thakishe hoile toh fish na. Moi dikhai dibo de apni khan logote. Yate fish pai de jo. Malab etu palibo karne na. Available here enia likhi kena ase. Jo. Yate toh 200 nishina di kena, na? Ola, pukri para na. Ola bole di ase. Moi etia left te jabo. le jai na bi. Etia banai ase. Etia banai. Ground. Oh, town ground bi olop banai dise. So, moi etia ground pongchise, ground pongchi kena, takhan etia maintenance te jai ase, moi apni khan logote dikhai di ase. Etu box line banai ase. Aro mati bi ase, aro. Aro substitution bench khan bi banai ase. Tate extra etu banai ase tahan. Etu tate bi sun yate bohibo. Aro sun para bishi ki reflect kuri ase etu karne na suku bi khuli bole napare etu karne tahan etu banai di ase. Aro etu la piche te substitution bench etu banai di ase. Line mari ase. Chuna, chuna jai ase etu. Na, hai chuna over de. Na? Chuna. Oh. Chalo. Substitution bench tu etu ase. Yate aro tahan traveling tu dali bole ase. Aro etu post tu yate wire pura rusi jabole ase. Pura ena ruchi jabo. Crowd khan khila time te ena ahi na. Etu karne etu rusi dibo karne tahan etu bamboo tu dali laga ase. Aro tate flag khan ase, sorry. Flag khan tu, etu ase etu. Na. Flag, flag, flag. Ground tu ene ase de, guys. Palo palo ase ground tu na. Kiba ase, grass nai yate. Side side te olop olop ase grass. Ene laga ase. Tahan pura wire rusi khan dali kena ene banai ase. Sai. Etu ase starting tu. Etu. Color bi mari dise na tahan goal post te. Etu la next tu etu ase. Chalo. Tahan etia cha khai ase, cha. Cha. Banai ase thik para. Etia toh enia kurina toh moi kori ase. Banai ase. Heads away by the defender. Limadanzat, jersey number 12. Limadanzat to get the throw. Singpi Longdeng. Plays on, says the referee. Lipok Saren. Pass it to Tiakamsa. Imli Samba. Imli Samba on the run. Imli Samba with a beautiful cross, but goes straight to Mr. Markham. Anogon! Idhar aa jaye. Idhar aa jaye. No. One. Etia photo loi ase tahan. Ronaldo no retire ase, last match ase bano. Serious to. Ai, ai.